Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 22 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar ektivistor aros, Malaysiar hókumotoré Bormar Rohingyar mamela hól goríbor. Amerikanor President Donald Trump búthor modde hissá noloibor elan. Myanmar Arkan State-or Mog hátiyar dóijje dé military council-or lorair mukabela Hindu Rohingyar ferecani. ASEAN decór boitók, Bormar Rohingyar mamela hól goríbor diyan dibor kucíc. Insaniyotor hókor dhair ferecani, Bormar iskulla fuaindor elómor luksán. Hezbollah Houthir hámlai Israelor luksán. Bangladecór iskulla fuaindor hórtalor kamiyabi, kuata rifomor abas. Amerikanor decóttar húciyari, Bangladecót sófor nogoríbor. Rohingyar ektivist, Burmese Rohingya Organization United Kingdom, BROUK-or zimmadar Mister Tun Khin-or torfóttun aiyédde 2025 cómor modde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun Bormar Rohingyar mamelaré diyan diyana hól gorí zaibolla bóli BROUK-or zimmadaror torfóttun ASEAN decór sódor hísafe Malaysiar torfóttun loi zaibou dé mamela híyanot Rohingyar uore diyan dibolla bóli aros goijjé. Héndilla ehónor thaimor modde ICJ, International Court of Justice-or torfóttun Rohingyar uore genocide de Rohingyare zulum ókkol gorí aiyér dé híntu basai loi zaibolla bóli ehónor thaimor modde zeddúr gorá forer héddúr noó dé hálot loiyana mumkin Malaysiar torfóttun mamela yíanor uore diyan dibolla bóli aros goijjé. Ehónor thaimor modde ASEAN decór bútore Rohingya ókkol becá-becí muckilor hálotor modde mukabela gorá forer dé héndilla mamelaré diyan dibolla dé Bormar military de hátiyar dóijje dhayor hátor modde genocide ókkol ói aiyér dé hínoré mumkin noóibolla dé Rohingyare basai loibolla aros goijjé. Ar saidor torfóttun Bormar bútore hátiyar dóijje dhayor din bodin bolbola bari aiyér dé yíanor fúañti na military ókkolor komzuri hálotot fori zargói dé híbar modde Rohingyar uore bicí zulum ókkol ói aiyér. Mumkin hátiyar dóijje dhai NUG-r PDF-ore dé héndilla Bormar Rohingyar mamelar uore diyan dibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé BROUK-or report. Amerikanor modde ehón hókumot gorí aiyér dé Democracy Party-r zimmadar Mister Joe Biden-or torfóttun aiyér dé November-or macór modde President-or razar búthor modde hissá noloibóu bóli hoi Amerikanor President-or torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Joe Biden-or hókumotor modde dui lombor President hísafe Missus Kamala Harris-ore President hísafe banaibolla bóli híbar dhaittor torfóttun íbare modot gorí dé becicca decóitta ókkole híbar uore borosa gorí dé híyanor fúañti na mumkin President hísafe zitibóu dé héndilla hálotot dehá zailé yó kissú mamela loiyana muckilor hálotor modde mukabela gorá foribóu dé héndilla hálotot dehá zar bóli yó Democracy Party-r dhai ókkole bafa sinta gorér. Joe Biden-or torfóttun ehónor thaimor modde 81 bosóror uore foijjonto boc ói giyé dé mamela loiyana mumkin búthor modde notíyaibóu bóli yó President-or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na President Missus Kamala Harris-ore becá-becí cúkuriya gán zanaiyana decóitta ókkole modot gorí President banaiyé dé híyanor modde ehónor thaimor modde ziín thaim ókkol asé híbar power thaimor modde héndilla Amerikanor bútore mamela ókkolor diyan diyana hól gorí zimma loiyana zaibou bóli yó President-or torfóttun elan goijjé. Héndilla Amerikanor Republic-or President Donald Trump-o mumkin becá-becí búthe ziti faredde híyanor fúañti na decóitta nozoror modde híba President bonibóu dé héndilla yó dehá zar bóli yó hoiyé. Yían óiye dé CNN News report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Shwezé elakar modde táke dé Hindu ókkolor uore bicí zulum ókkol ói aiyér dé héndilla mamela loiyana Arkanor bútottún ferecanir sáñte elan goijjé. Hindur uore zulum ókkolor dé kún hórabi maramari ókkol goijjé dé mamelar modde Rohingyar freedom fighter-or uore elzam ókkol diyana hoiyá dé yíanor modde Maungdawr bútore asé dé Rohingya Musolmanor lokkán bicí ferecanir mukabela óit fare bóli yó héndilla siyasi Rohingya dhaidor ókkole ferecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Ehónor thaimor modde Mog hátiyar dóijje dhaiyé dé military council loiyóna Taungoo hoóde elaka yíanor modé larái soledde íbar modé military torfóttun héndilla faradde gate ókkolóre bon gorí rakí maincór uore becá-becí sibedde talac gorédde hálot loiyóna héçe Taungoor elakar modé Rohingyar uore yó bicí ferecanir mukabela ókkol gorá foredde yíanor fúañti. Ehónor thaimor modé Arkanor bútore Maungdaw de Buthidaung elakar modé larái zoriya Rohingya ókkolóre farattú neelto nodedde hálot loiyóna hána fina dabai ocúd de biyaram loi bicí duk fadde héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. ASEAN decór sodor Laor hókumotor torfóttun Bormar mabolaré hól gorí zaibolla buli ASEANor boiçókor modé mocora gorí zaibou dé éçe bútore Indonesia, Malaysia, Lao miliyóna tiníyan decé Bormar bútore soledde yíanoré hól gorí zaibolla bicí zoruri diyan don buli yó Indonesiar President Joko Widodo hókumotor Foreign Minister Mrs Retnor torfóttun elan goijjé. Laor modé ASEANor boiçókot mocora goríbou dé éçe bútore 30 cánor uore foijjonto powerful dec ókkol házir óibou dé éçe dec ínor nam dóijje dé Europe Union, America, British, China, Canada, Russia, Japan, India, héndilla aró atarafor dec ókkol ó uçíbou dé íbar modé Bormar military councilor foreign minister ó ASEANor boiçók híbar modé uçíyóna héndilla 300or uore foijjonto dhaiyé miliyóna NUGr hókumotoré yó ASEANor boiçókor modé uiththó dibolla aros goijjé dé híyanor modé héndilla Rohingyar kessú dhaidor ókkole yó ASEANor boiçók íbar modé hondilla hálotor uore soledde mabola yíanor uore yó diyan di zaibor asé buli yó hoiyé. Boiçók híbar modé Bormar bútore hátiyar dóijjere dhaiyé dé military bútore dé larái solonor zoriya decóitta ókkol duk fadde yíanor uore diyan dibolla buli tinnán decé aros goijjé. Yián óiye dé ASEAN Laor report. Myanmar military councilor torfóttun 2021ot adama bazi gorí decóittar poweroré coup gorí hámla goijjé dé íbar modé decót hañsé foijjonto iskul ókkol luksan gorí félaiyé buli yó Myanmar Witness dhaiyóttor torfóttun aziya kanuni statementor modé elan goijjé. Iskul báñgonor zoriya héndilla decór bútore kessú hom 8 miliyonor uore foijjonto gura fuain ókkol elómottú hári giyói buli yó héndilla duniyar insaniyotor elómor dhaiyóttor torfóttun ferecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Endilla kisímor muúmikká hámla ókkol gorí aiyédde óile Bormar bútore gura fuain ókkol de iskuliya maiyafuain morotfuain ókkol elómottú becá-becí noromor hálot fori zargói de óile e fuaindor elómor uore bicí luksan óit fare buli yó Myanmar Witness torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti yóna. Bormar bútore soledde laráir uore diyan dibolla de iskuliya fuaindor uore elóm ókkol hásil gorí faribólla buli UNHCR de duniyar insaniyotor hókor dhaiyóttor torfóttun mabola yíanoré diyan dibolla buli Myanmar Witness dhaiyóttor torfóttun mozbutor sáte aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar Witness report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur IDF, Israel Defense Force de héndilla Lebanonor Hezbollah de Yamanor Houthi dhail loiyóna aziya Israelor uore hámla goijjé dé íbat Israelor torfóttun becá-becí luksan óiye buli yó Hezbollah de Yamanor Houthi dhaiyóttor torfóttun kanuni elan goijjé. Drone de mizail ókkol hámla goijjé dé híbar modé Israelor torfóttun kessú fúrai farilé yó ar kessú Israelor zobinot foijjé dé híbar modé kessú za gáli de mot óiye buli yó Israelor hókumotor Defense Minister Gallantor torfóttun elan goijjé. Muúmikká Hezbollah de Yaman Houthi dhaiyóttor torfóttun Israelor uore lagatar modé hámla gorí na Folostinor uore zulum gorí aiyédde mabola yíanor uore tíyai zaibou buli hoi elan goijjé dé hálot loiyóna. Ehónor thaimor modé Israelor hókumotor torfóttu yó mabola inor uore zuab di zaibolla toiyarit loiyé buli yó Defense Minister de Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun statementor modé elan goijjé. Héndilla Folostin Gazar uore Israelor torfóttun hámla goijjé dé íbar modé 25 zonor uore foijjonto refugee Folostini mara giyé dé yíanor uore yó ferecani zahér goijjé. Yián óiye dé Israelor report. Bangladecór rajdán Dháka lóti agagura iskulla fuaindór kuathar rifom hókolla bóli hórtal gorédde hálotor modé Amerikanor decóitta ókkolóre Bangladecót sófor nogoríballa de bármikká noberaibálla bóli Amerikanor foreign minister Antony Blinkenor torfóttun Amerikanor decóitta ókkolóre huñciyari diyé. Bangladecór bútore soledde larar hálot becá-becí iskulla fuaindór hórtal bariyé de yíanor fúañti decóitta ókkolóre huñciyar tákibálla aros goijjé. Héndilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun kuathar rifom hórtal gorédde hítararé karfiu zari gorí gulir hámla goríbolla ordar diyé de yíanor modé Bangladecór bútore larar uzu mukabela foóñsi zargói de yían ekkán becá-becí ferecanir mamela de híyanor fúañti kuathar rifom iskulla fuaindór hókolla hamolla de hórtal goijjé de íbar modé iskulla fuain zita giyé de héndilla dehá zadde yíanor fúañti. Muúmikká mamela yíanor uore Bangladecór Supreme Court de Bangladecór Law Justice Minister Anisul Hókor torfóttun mamelaré hól goríne iskulla fuainde saádde yíanor uore ham horosor uore dibolla bóli fáisala gorá zaibou buliyó hoiyé. Hórtal ibár modé iskulla fuain becá-becí zita tákileyó 17 uore foijjonto iskulla fuain mara zaiyé na. Héndilla Bangladecór hókumotor fulic militari de oinno hókumotor dhair garí gura de kessú mara giyé buliyó Bangladecór hókumotor torfóttiyó elan goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Kuathar rifom hórtalor modé Bangladecór iskulla fuaindóre Supreme Court or torfóttun cótkara 90 percent or uore foijjonto ham horosor mouka di zaibou buliyó fáisala gán gorá giyé. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.